Duh, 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 duh. Tuk, tuk, waduh. Wow, enak iwake. Menuju spot Tanggulangan ya kawan. Tekan mah hampir sampai. Oh, ketemu Om Yoyo meneh. Ya Allah. Ayo Jawa. Ketemu lagi. Ya kreator. Ome kayak. Yang selalu tampil di YouTube kayak. Spot Tanggulangin. Sana pagi-pagi ini yang sangat dingin ya. Kangku sadem ya ini. Ke spot Tanggulangin itu banyak yang nyoba itu. Kayak gitu, udah banyak yang nyoba ini. Langsung rono wae ya. Lama-lama pinggiran wae penting hauk. Nanti yang penting dusul tengah. Nyusul koncone. Masuk ke itu apa duri-duri itu. Hari ini hauk-hauk. Ke jalan menuju titik spot. Tak pinggiran wae. Ya, jalan becek. Banyak duri. Berlumpur ini kawan. Oke, masuk. Adem dingin. Kita cari spot pinggir wae. Ya ya. Nggih. Oh, aku tak pinggir wae. Lempar. Nah. Keseteng apa ya, Di? Arah apa nggih? Siap. Oh iya. Spot tantangan ya. Godong Jati Channel. Godong Jati Channel. Iya. Sesuk ding upload e. Sesuk. Nggih, subret. Disugrab. Tuk, aduh. Iwak sepiro iki. Deg-degan wae lho. Semi. Anggalan jali. Cacing dasar. Tuk, iki wak aduh semantol yo. Semangan kayak kepiye yuh. Semangat. Telu gojor. Lempar lagi. No. Duh, tuk. Aduh. Saya. Aduh, cetrek lagi. Wah, iwak iki moro wae nek rezeki. Lempar. Duh. Tuk. Waduh, utuh.
Makan lagi. Iya Pak yo. Ekspektasi. Wow, enak iwake. Kroncal. Dua gemuk. Ge. Nih. Tuk. Iwak meneh lemu. Siwake lemu wae. Ile punah yo, iwak terus iki kepitek gampang ira. Ayo. Ya cukup sekian udah siang ini kawan ya. Ini hasil akhir. Deng. Iwak do icul. Ndi mau kira lumayan lah ya. Iwak semono ya. Lumayan alhamdulillah. Oke kawan, semoga di lain waktu bisa bertemu kembali. Dan saya ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.